chi. Croeso mawr I mewn i'r tŷ. Wel, wi mor falch bod chi ma, achos mae'n rhaid I fi ddod o hyd I lythyren y dydd. Fasech chi'n gallu helpu fi I ddod o hyd I lythyren y dydd? Allen ni ddefnyddio'n peiriant llythrennau ni. Barod? Yma yn y peiriant hyd, mae'n llythrennau ni I gyd. Fyddwn nhw mas o fol a hwn, os bwysa I y botwm crwn. Ydych chi'n gwybod pa lythyren yw hi? Aha! Dyma hi. S. S. S am sefyll. S am siglen. Whee! Whee! S am sgïo. Whoosh! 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 Ah. O, diar. Mae'n stormus heddi, sy'n golygu bydd rhaid aros yn y tŷ. Dwi'n mynd I chwilio am y lleill. Seren. Seren. Mae'r ser I gyd yn sgleinio yn y nos. Mae'r ser I gyd yn sgleinio yn y nos. Mae'r awyr ddi o dan ei sang a'r smotiau sgleinio gym mhob man. Sdim o'r bert a'r sir bach glan sy'n sgleinio yn y nos. Dyna chi. Be sy'n bod? O'n i'n am me. Chi di syrffedi. Mae'n stormus tu fas, felly rydych chi'n gorfod aros yn y tŷ. Wel, bydd rhaid chwarae yn y tŷ. Yn bydde? Unrhyw syniadau? Dyr ymlaen, Cyw. So ni eisiau gwneud smwddio. Allwn ni fynd lan i'r atig I syllu ar y ser nes mlaen, Llew. Dyw'r ser ddim mas, to. Maen nhw dal yn cysgu'n sounds. Dyna syniad da, Deryn. Stori! Stori am beth? Stori am syrcas. Gwych! Neu gwell beth? Beth am yn I esgus? Mae ni yw'r syrcas.
Nawr te bawb, mae'n rhaid i ni benderfynu beth fydd pawb yn ei wneud yn y syrcas. Fi fydd yn arwain y syrcas. Nawr te Cyw, beth amdano ti? Ti eisiau siglo ar y siglen yn uchel yn yr awyr. Cyffroes! A Deryn? Ti am gerdded ar hyd y rhaff uchel yn yr awyr. Ti di hen arfer a sefyll yn saff ar wifrau, ynddi ti? A dwi ti byth yn syrthio achos wyt ti'n gallu hedfan. Odi chi'n gallu cerdded ar hyd y rhaff uchel? Gwnewch e da fi nawr. Gwyliwch! Peidiwch a syrthio! Da iawn! Nawr te Llew, beth amdano ti? O, wy'n gweld. Mae angen stôl arno ti. A llon sosban o selsig. Pam? Achos ti sy'n dofi'r llewod. Sefyll ar ben stôl yn taflu selsig i'r llewod. Ydy llewod yn hoffi selsig te? Ie, wy'n gwybod bod ti'n hoffi selsig. A beth amdano chi'ch doi? O'n i'n ame. Beth ych chi'n meddwl fydd y ddoi yma? Clowns! Ydyn nhw'n iawn? Chi fydd y clowniau. Sut o'n i'n gwybod hynny, dwedwch? Nawr, Jungle, beth amdano ti? Hei nawr, Jungle, ysdim eisiau pwdi. Cyw sy'n siglo ar y siglen achos hi wedodd gynta, a Deryn sy'n sefyll ar y rhaff uchel achos hi ofynodd gynta. Dyna ni, Jungle. Gei di arwain y band. Mae'n rhaid cael cerddoriaeth swnllyd mewn syrcas. Reit, pawb i ddod i'r syrcas! Spaghetti. Mae'r ser i gyd yn sgleinio yn y nos. Mae'r ser i gyd yn sgleinio yn y nos. Mae'r awyr ddio dan ei sang a'r smotiau sgleinio gym mhob man. Sdim o'r bert a'r sir bach glan sy'n sgleinio yn y nos. Boneddigion a boneddigesau, croeso i'r syrcas! Rhowch croeso i Llew sy'n dofi'r llewod gyda'i selsig! A Cyw sy'n siglo ar y siglen yn yr awyr! Wych! A nawr, dyma Deryn sy'n mynd i sefyll a symud ar yr rhaff uchel! Braidd yn sigledig, ond dwi ddim wedi syrthio. Ha-ha! Dwi ddim yn siglo o gwbl! Gwych! A nawr, rhowch groeso i'r ddau glown!
bolgi wedi syrthio. A syrthio eto. Am siap. O, mae bolgi yn sychedig. Oes gan plwmp rhywbeth i dorri syched bolgi? Mae bolgi'n wlyb nawr. Ac i gloi y sioe fawr. Oddi wrthyn ni gyd yn y syrcas. Hwyl fawr! Hwyl!